Wah kakak, jagung aku terbuat dari squishy. Ih, cantik kan? Ayo kita buat sama-sama ya. Pertama-tama kita gambar dulu deh jagungnya. Terus, ya jadi baru kita potong-potong. Kita bentuk deh butiran-butiran jagungnya. Ih, bagus kan kakak? Tuh, liatin. Nah, bagus banget. Terus kita tempel deh. Nah, jadi penyangganya. Terus kita bikin daunnya, kita warnai dulu. Terus kita tempelkan ke anunya. Nah, sudah jadi deh kakak. Tuh liatin jagung aku, bagus banget kan? Jangan